Pamiarsa, ring sajeroning pamargin kompetisi olahraga sane kalaksanayang antuk reguler, kaaptiang sida medalang atlet umandel saking samian cabang olahraga. Parindikan punika kabaosang olih Ketua KONI Buleleng, Nyoman Arta Widnyana. Olahraga beregu sakadi sepak bola kakantenang dahat ngedautin manah. Ring warsa puniki sampun akeh medalang atlet, nanging durung sami majanten kabaosang umandel. Punika mawinan KONI Buleleng pinaka leading sektor olahraga sampun sumeken antuk mautsaha ngwentuk para atlet umandel malarapan antuk ngamargiang makudang kompetisi liga. Ketua KONI Buleleng Nyoman Arta Widnyana maosang, malarapan pamargin kompetisi inucap pinaka pangupaya antuk ngwentuk olahragawan, utamanipun ring widang sepak bola. Pungkuran para pemain pacang kadabdabin malih antuk nincapang kawentenan widang olahraga ring Buleleng. Jadi, lahir para pesepak bola yang handal pada ini masing-masing, pada bidang masing-masing. Dengan demikian, nantinya mereka tentu akan disaring, ya, dijaring oleh PSSI untuk bisa memperkuat Buleleng. Kemudian yang kedua, itu juga kami senantiasa mendorong tidak hanya sepak bola, termasuk juga cabang-cabang olahraganya selalu menggeliat. Dengan demikian, maka olahraga di Buleleng dari waktu ke waktu semakin bangkit, ya, semakin menggeliat, dan inilah nantinya akan menjadi kebanggaan kita bersama. Tiosan sepak bola cabang olahraga sane tiosan taler kaaptiang sida ngamargiang makudang kompetisi. KONI Buleleng kajantenang setata nyokong ring sajeroning panglimbakan cabang olahraga. Malarapan ngicenin sokongan puniki, olahraga Buleleng ring kawentenanipun prasida sayan nincap. Komang Yuda, Bali TV.